Nyob zoo tsoom phooj ywg cov saib sawv daws yom, qhov ntawm no mus kuv yuav coj peb los mus ncig saib tab laj tshav puam uas yog tab laj muag khaub ncaws Hmoob na yom. Qhov ntawm no kuj yog ntawm lub ngas lossis lub ngas muag khaub ncaws tsis tsho Hmoob na yom, kuj yog lub ngas maum fua fashion na yom. No ces nws kuj muaj cov tub lag luam lossis cov los pav, cov tub lag luam cov los pav uas lawv yuav coj khaub ncaws Hmoob tsis tsho Hmoob coj tuaj muag rau peb cov niam cov txiv lossis cov kwv cov tij cov phooj ywg sawv daws tau tuaj ncig saib thiab tau tuaj yuav coj mus hnav na yom. No mas nws kuj muaj cov khaub ncaws Hmoob Suav lossis cov khaub ncaws Hmoob xab maim tshiab thiab cov khaub ncaws xab maim qub na yom. Nws kuj muaj ntau ntau yam na yom. Xws li hais tias tej khaub ncaws me nyuam yaus lossis tej khaub ncaws me nyuam tub me nyuam ntxhais lossis cov poj niam txiv neej lossis cov khaub ncaws tib neeg laus lossis cov paj ntaub tsis tsho Hmoob xab maim maim lossis xab maim tshiab los kuj muaj na yom. No ces nws kuj muaj ntau ntau li thiab. Tsis tas li ntawd cov khaub ncaws no no ces thaum tias sawv daws yuav tau mus lawm no ces cia li khaws coj mus hnav xwb na yom. Tsis tas hais tias yuav rov qab coj los ntxiv lossis coj los xaws ib qho qhov twg ntxiv lawm na yom, vim rau qhov tias cov khaub ncaws no cov los pav lossis lawv cov uas lawv coj tuaj muag no lawv yeej muab nws xaws tau tiav tiav tag li lawm, tsuas yog tias koj nyiam lub, koj nyiam cev twg thiab koj muab sim, koj muab ntsuas lawm es tias hum thiab haum rau koj lub cev lawm no ces koj cia li hnav tau zoo lawm thiab phim koj lawm thiab koj nyiam lawm no ces cia li coj mus yuav coj mus hnav thiab xwb na yom. Tsis tas li ntawd nws kuj tseem muaj tej phiaj xauv nyiaj tej los kuj muaj huv si na yom, phiaj xauv nyiaj, hlab nyiaj, tej no los muaj huv si na yom, thiab muaj tej tos kwj teeb lossis tog kwj teeb, tog kwj teeb na yom, tog kwj teeb, thiab nws kuj muaj cov qhov cub lossis muaj tej tsiam tej txuas huv tib si na yom. Qhov ntawm no no ces nws kuj yog muaj cov khaub ncaws Hmoob Suav na yom, cov khaub ncaws Hmoob Suav los nws kuj muaj thiab na yom, cov cev khaub ncaws Hmoob Suav no nws kuj muaj zoo zoo nkauj thiab tej tiab tej sev lossis cov khaub ncaws Hmoob Suav no nws yeej zoo nkauj thiab nws yeej dai tau leeb dai tau hlawv huv tib si lawm na yom. Yog tias leej twg nyiam thiab ho xav tau cev twg no los thaum tias nej tuaj pom thiab tuaj saib lawm no ces cia li mus sim thiab seb mus noog nqe seb yog yus ho yuav puas tau lossis cev no nws ho puas phim yus lossis nws ho puas loj lossis puas me lawm no xwb ces cia li yuav mus ces cia li coj mus hnav lawm xwb na yom. Vim rau qhov tias cov khaub ncaws no ces lawv yeej ua tau tiav tiav tag li lawm na yom, muab dai leeb dai hlawv lossis muab nws xaws tau tiav tiav huv tib si lawm ces yus tuaj yuav ces yuav tau mus cia li coj mus hnav xwb na yom. Tej tiab tej sev lossis tej khaub ncaws no ces yeej zoo nkauj li na yom. Qhov no ces kuj yog cov khaub ncaws Hmoob Suav na yom. Tsis tas li ntawd ntawm lub tab laj tshav puam ntawm no no ces nws kuj muaj cov los pav coob coob leej ntau tus na yom. Xws li tias cov uas nyob rau Thaib teb thiab cov uas nyob rau tim teb chaws Nplog thiab cov uas tuaj rau pem Suav teb los lawv kuj puav leej tuaj na yom. Cov khaub ncaws Hmoob Suav no ces yog cov kwv tij Hmoob Suav lawv tuaj rau pem Suav teb, lawv thauj tuaj, lawv nqa tuaj, lawv coj tuaj teeb coj tuaj muag rau sawv daws tau yuav tau saib thiab tau coj los sim thiab coj los hnav. Kuj zoo nkauj li sawv daws pom na yom. Ua li kuv twb hais lawm tias cov khaub ncaws no ces lawv yeej xaws tau tiav tiav tag li, yeej yog muab dai leeb dai hlawv tau tiav tiav tag li lawm na yom. Tsuas tias yus tuaj saib seb yus nyiam cev twg lossis yus ho phim cev twg lossis cev twg ho haum yus lawm xwb no ces thaum no ces yus cia li yuav coj mus hnav xwb na yom. Muaj cov uas tias plaub tsib lub zoo tib yam lossis ob peb lub zoo tib yam uas tias leej twg xav tau hais tias ib yam tias sawv daws yuav hnav kom sib phim sib thooj ua ib team lossis ua ib pab uas tias sawv daws hnav zam zoo tib yam no los nej tuaj nrhiav thiab tuaj yuav ntawm lub tab laj tshav puam ntawm no no ces nej yuav tau thiab yuav nrhiav tau coj mus siv, coj mus hnav na yom. Nej saib na yom, paj ntaub tsis tsho Hmoob yeej yog zoo nkauj kawg nkaus na. Tab sis ib qho no no ces yog cov paj ntaub tsis tsho Hmoob ntawm no no ces nws kuj yog muaj cov paj ntaub tsis tsho Hmoob uas nim no sawv daws muab tshuab coj los ntaus lawm xwb ne yom, muab tshuab coj los xaws lawm xwb no ces ib txhia kuj yog cov uas xuas tes xaws, ho ib txhia ces nws kuj yog cov uas lawv xuas tshuab xaws thiab xuas tshuab ntaus lawm xwb na yom, no ces nws coj tau ntau ntau li no thiab. Cov paj ntaub ris tsho no nws muaj cov loj cov me, cov poj niam txiv neej, muaj ris muaj tsho, muaj tiab, muaj sev, muaj tw sev lossis muaj cov khaub ncaws laus los kuj muaj hauv tib si ne yom. Tam sim no ces tsuas coj peb los mus saib cov khaub ncaws Hmoob ntawm no xwb na. Nej saib cov phiaj ntawm no na yom, nws muaj loj sib luag thiab muaj tib co xim zoo tib yam no yom. Ces thaum tias leej twg xav tias kuv yuav ob peb lub no lossis peb pab no peb yuav cov no kom peb thaum peb coj mus hnav es peb ho ua ib team lossis ua ib pab ua tias hnav zam zoo tib yam no ces qhov no nej xav maj hais tias tuaj nrhiav yuav tau ne yom, nej xav maj tuaj nrhiav yuav thiab coj mus hnav tau es nej thiaj li sib phim ua ib pab ua ib ke lossis kom hnav zam sib thooj ib yam no yom. Nej saib plaub tsib lub ntawm no ne yom, cov phiaj ntawm no no ces nws yeej zoo tib yam nkaus lawm xwb na yom. No ces nws zoo zoo ua tias sawv daws yuav coj mus hnav kom sawv daws ua ib pab ib team kom zoo nkauj thiab nej yuav thaum tias sawv daws mus rau hauv tshav pob lawm no ces thiaj li zoo nkauj thiab thiaj li zoo saib lossis thiaj li zoo zoo heev na yom. Cov paj ntaub no mas nws yeej ua tau tiav tiav tag li lawm na yom. Txawm hais tias hlab sev lossis tej ntiag tsho tej lossis tej tw sev tej yam uas tias yuav muab dai leeb dai hlaws tau lawv yeej muab dai leeb dai hlaws tag, yeej yuav zoo li lawm na yom. Thaum li yuav tau mus lawm no ces cia li khaws coj mus hnav lawm xwb na yom. Khaub ncaws Hmoob Dawb, khaub ncaws Hmoob Ntsuab los muaj hauv tib si na yom. Tsis tas li ntawd peb cov khaub ncaws Hmoob Ntsuab ntawm no no ces nws kuj muaj zoo nkaus cov ris na yom, cov ris no ces nws kuj muaj cov hais tias ua lub taug ris nws ntev ntev na yom, ua lub taug ris nws ntev ntev thiab cov uas tias ho ua lub xab mais mais tias ua lawv tias ua qhav deb lossis nws lub ceg ris nws ho qhaws qhaws lossis nqaws nqaws lawm, nqaws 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 no yom, nqaws nqaws no yom. Cov phiaj xauv los nws kuj muaj ne yom, cov phiaj xauv nyiaj phiaj xauv txhua ntawm no nws kuj muaj ntau ntau li thiab ne yom. Muaj cov los pav lawv yuav tuaj muag phiaj xauv, muag nphaib, muag saw, saw nyiaj tej no nws yeej muaj huv tib si ne yom. Ntawm cov tab laj tshav puam li no no ces nws kuj yuav muaj ncig tuaj muag li tias ib xyoos no li ntawm ib zaug lossis ob zaug ne yom. Raws li tias ntawm peb cov thaj chaw uas tias muaj peb cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob coob coob li no no ces lawv kuj yuav tuaj, cov los pav lawv kuj yuav tuaj ncig tuaj muag li ib xyoos no li ib lossis ob zaug tej ntawd ne yom. No ces peb cov Hmoob yeej tuaj pab cuam yuav thiab tuaj ncig saib yam li lom zem xauv npo li thiab na yom. Thiab tsis tas li ntawd nws kuj tseem yuav muaj kev kam ua yeeb yam lossis kev kam kev lom zem saum lub sam thiaj thiab na yom. Tab sis qhov no ces kuv yuav coj peb los saib cov khaub ncaws nkaus xwb na. Khaub ncaws no no ces nws kuj muaj cov ua li kuv hais tias nws muaj cov tshiab thiab cov qub, muaj cov xab mais tshiab cov xab mais qub lossis cov fashion na yom, peb ua tias fashion cov tshiab cov qub tib si na yom. Ntawm no no ces nws kuj yog cov tiab ne, cov tog tw tiab, cov tiab uas sawv daws yuav coj mus xaws ua tiab na. Tsis tas li nws kuj tseem muaj paj ntaub muaj xov, muaj ntaub muaj xov huv tib si ne yom. Leej twg xav tias yuav tuaj yuav ntaub yuav xov nkaus xwb es yus mam li mus xaws no los kuj tau. Ho leej twg tias, ub, zoo nkaus lub tsiab peb caug nws ti lawm kuv kov tsis yeej kuv yuav cia li yuav xwb no los nej tuaj ncig saib ntawm tab laj tshav puam muag khaub ncaws Hmoob li no no ces nej yuav yam uas nej xav tau tau no yom. Ua li hais tias muaj cov loj cov me, cov me tub me nyuam, cov me nyuam tub me nyuam ntxhais tej los muaj huv tib si ne yom. Tej uas twb dai nyiaj dai leeb dai hlaws tau tag lawm no los nws yeej muaj, ho tej hais tias tsis tau dai tab sis nws yeej zoo zoo nkauj thiab coj mus cia li khaws hnav lawm xwb no los nws yeej muaj na yom. Tom qab no kuj coj peb los ncig saib tab laj tshav puam uas yog tab laj muag khaub ncaws Hmoob ris tsho Hmoob los xaus li no xwb na yom. Yog tias koj ho xav yuav ib ce khaub ncaws coj mus hnav thiab xav tau no los koj ho lwm xyoo ho mam tuaj saib tuaj ncig saib tau na yom. Tom qab no kuj ua tsaug rau sawv daws uas sawv daws soj qab taug lw saib los txog rau qhov ntawm no. Yog tias koj nyiam daim duab video no thiab thov koj ho nias subscribe lossis nias like rau peb tus YouTube ntawm no thiab na yom. Sawv daws noj qab nyob zoo, mam li sib ntsib dua lwm daim.